الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, lenki sibitin xadi Alla bannanga a do illandi katta o taxenga tafsirul Qur'an al Karim. Lenki sibitin pagada bugu nofen banxason tampillen do naxatonye sinenga 2018. Wala xana ñille daxa darsuki kamma xadi, insha Allahu taala. Qur'an Karim wa suratu Hud, ayanga 85 do aya 5ndi. 50 do aya 5ndi nga bi idnillahi taala. Wa Alla dunge murnu, yelle Alla nga dunge o dangan. Alla gando junubun xafara ganda yampo sarono maxa, aro sarono carno do xaramon. Qur'ana ke baraki ngana yan kando kanno la muslimin kan jukko mantenga. Alla gando ne nun cabatindi. Aro sondomunga. Idan ke bat iqra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاء أمرنا. Nola simma, noyena? Noyena, noyena. 56. Non, xa gil 57. فإن تولوا. طيب, an xa 57, xa ille hanne kucini. Naam. Ha? فإن تولوا. Allahu azza wa jalla to dangani daru man koy dangin dendar sunno nati tago bane suntanni kiyaxen kamma a ganta Alla na su tengenan toren lagandanan. A suga illan kuppene moxo be, Alla na su illan kuppe moxontu. Ate Nuhu ti harsa, Hudu ti, ate harsan kamanga a wakkillen potelengonten kamma. O hinna Hudu kiya kamma. Ay ga Nabi Illahi Hud. Sora ke gara toxora kebe. Insha Allahu lenki kamananti Nuhu soro kudangani mat Nuhu ti i soro kudan فإن تولوا. Gelle ganda ga falle koy bagalli mananka okey. فقد أبلغتكم ما أرسلتم به إليكم. Nke ken kiyangu ninda gaya. Garin kayti kebe nda kiyan da gaya. Nda kiyan da gaya de. ويستخلف ربي قوما. A xa gana Alla kuta xa gama dunge ɲamari xannen ŋuttu. Bawani nga da xa ɲamari ki balla Alla nda xa ɲamari ki. Xa gama ken dabar su. Alla na xa halaki. ويستخلف ربي قوما غيركم. Ana sere tana wurti. Na kun coxindi xa falle xa kunga yiti kunga. ولا تضرونه شيئا. Kunta Alla toronte har baneya ti kafira gudo Alla kuteya. إن ربي على كل شيء حفيظ. Nka manga fofo su kamma tangandana ɲen, a da ho su korosiya de, a ho xa korosini. ولما جاء أمرنا. Hudu ti, ولما birembe جاء أمرنا, o ku Alla ɲamare ngari, Allahu azza wa jalla na ɲamare ngari kata Hudu soronga. Kamanenti ولما birembe جاء أمرنا, o ku Alla ɲamare ngari ti Hudu soron pala kindenga. نجينا هودا. O da Hudu kisi. والذين آمنوا معه. Aro soro benu ga tongondi kaynu Hudiya o di su kisi. برحمة منا. Ken ni nema ya nangiro ku Alla. ونجيناهم من عذاب غليظ. Nuhu do ku benu ga tongondi o di kun kisi bakka yangan katampo barakatenga. وتلك عاد. Aha, kuni kona gelle Adi ganko nga, o ga da ku soro benu ko kuni ko gelle Adi ganko Hudu soro. جحدوا بآيات ربهم. I di kaman nkafinunga, i di surgandi nakari. وعصوا رسله. I di farella ga na kuta. واتبعوا أمر كل جبار. I da dundaro xore su, i da ke ɲamari xannen batu, عنيد xallan xote gani, i da ku ɲa ɲamari xannen batu. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة. I batindi Hudu sere ku kunda yan lari ganko ku. I batindi ya dunaro ke, dunaro ke biran tawono wondi ren kunne. Langande nga Allah azza wa jalla ke a tokkindi battenga, o do la xeman kotanga langande ni kun kamma. ويوم القيامة. Laxara kotan xa, ken ɲa yangan xatan nan xora su ko humanten. ألا. Tonŋu fayi. بعد A di gan konpay Hudi soro ku kundu. كفروا ربهم. I kafiraxu ti kamanŋa. ألا بعدا لعاد قوم هود. Ala tonŋun pay mat bu'dan latoya. Nemanŋa li Adin, a di gan kondanŋan qawmi Hud, Hudi soro kundi kun, i la teɲene bakka Alla nemanŋa. وإلى ثمود أخاهم صالحا. Yiran kunniyani o duguta Hudi xa xisanŋa, o na li katta annabi ɲimme be ga ta daga Salih, alayhi salam. Saliha, a xa kundu annabi ɲimme ɲene Alla ga da xa katta jamandun konuya, i na ti kundanŋani Samuda ganko. Samuda ganko. Allahu azza wa jalla ti, وإلى عاد، وإلى عاد، وإلى ثمود, awa katta Samuda gankon xa, o da faren xiya koni fare ke أخاهم, imme a xiɲani i da sunu maren bane ke Saliha, ke ga ni Salihu ya. قال يا قوم. Salihu ti en coro. اعبدوا الله. Aha, xa da Alla batu. ما لكم من إله غيره. Man na xa dangani gelli Alla tananŋa. هو أنشأكم من الأرض. Alla na xa taga bakka ɲiyen noxondi, xa ba Adama taga bakka ɲiye ke de. واستعمركم فيها. A da xa kun ŋuyugan ka xundi na xa wara ɲiye ke an kamma, xa ga ɲiye ke kurana. Istamara ni kurande. A da xa kun ɲa xa ga ɲiye laga na kura. A di gan ko ŋa i konpo, aha. فاستغفروه. Xa da xa kama ɲaga xafarenŋa. ثم توبوا إليه. Ken palle xa na tuubi katta Alla. إن ربي قريب مجيب. N kaman bay kundu qaribun. A tintanten mujibu, awa ɲimana suragana, awa xirnana suragana, a ga ɲimini. N kaman ɲimini de. إن ربي, n kamanŋa, قريب, n kaman tintande ɲani, xayde مجيب, ɲimana ɲani, xirindana su, xirindenŋa de, n kamanŋa ɲimini de. قالوا يا صالح. A Samudu gan konti, e Salihu. قد كنت فينا مرجوا. I ti, قد كنت فينا مرجوا, an ke ɲoku noxondi, o jikke ɲandi moxo tana yi. قبل هذا. قبل هذا. Ke ga he, o Soninkan xan po deppe ga tini man, o manci makun. O manci makun. Hud, mana Salihu yera billaga, annabi ma billaga rnay. Basu suntano, an ga to ken ko annabi mu ku problème tani yero annabi ma billaga. Annabi ma ngana kitande. Man kay gay ne. Ken pe xadi, Salih, biren be annabi ma o ngaray. A ga ti soro gure na jalam batten toxono, i ti قد كنت فينا مرجوا. An xa ɲo noxondi jiginta yemme. O jikke ɲandi siri قبل هذا ke kan. Maka mosa. Ken baxati, awre ya ke o manci makuna nda an xa kon. An ga na arti soro no gen baɲa. I kunga ɲa masi mandanga arti ya karabe. Ay na kidiya me konna. Pourtant na haran xa na tongundi ga me ya koy dangande. I da ke ya kono o manci makun. I ti Salihu dangani قد كنت, an ɲi fina o noxondi مرجوا, o ran jiginanti jiginta yemme na ŋa de. Nan tangana immanke o jalangon kamma de. O da ke jigitanga de. قبل هذا ke kane. أتنهانا. E an ke ɲoku kabana. أن نعبد ما يعبد آباؤنا. An ke no kabana, o nan bati ho ban gani ke batte, o na kuɲe batu. An ke no kabana kuɲe ba. وإنا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. وإننا, o ku kundu, لفي شك, o ku wa sikka xote no woni, مما تدعونا إليه, an ga o xilli katta kebe, مريب, sikka kebe xote xote gani. O ku sikkante na an ga o xilli katta kebe ya. O ma saxe. O ma saxe de, ma o tampin. Naam. قال يا قوم. Salihu ti en joro. أرأيتم. Xa di n xibari. إن كنتم على بينة. Gellin ke a na nga dalilu xullen kamma. من ربي. Nangiri n kamanŋa. وآتاني منه رحمة. N kamanŋa, i ga kindi ŋa gellin ka, manate, وآتاني منه, i ga kindi gellen ŋa, رحمة. N kamanŋa kindi ŋa nangira ken banŋa gara neman kini ŋa ga na nabi maxu ŋa. فمن ينصرني. Ko ga ni n ke demana. من الله. Ko ga ni n ke demana gelle Alla ya ŋa n xatanŋa. إن عصيت. Biren be n ga na Alla kuta kolla barti n gira Alla ya ŋa n xatan naxa. فما تزيدونني. Xa kun ti n jidini fofo ya. غير تخسير. A ga nta yi. غير تخسير. A ga nta sankonta wana de a ra de honta umbane. Xa kun ga kebe su konno. Ken pa n ke jidini halla mbake. Salihu a ra ke kusurna. A ti, يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة. Gellin ke a ga dallen kamma, dalle kebe nda gellin kamanŋa. N kamanŋa kinni ŋa gella nabi ɲimmaxu ŋa. Sasa ken bangi n ke da gada nanti kene tonŋun ŋa. N ke da wara da xa kullinŋun batten ŋa, فمن ينصرني من الله. N da xa tirindi koni n ke de mana Alla bayen. إن عصيته, n ga na Alla kutu. Xa kun ga ku digamu benu konno, فما تزيدونني. Xa kun do ku digamu di jidi n ke jidini fofo ya, غير تخسير, ga ma ra de hon taw ma. Hayin ta lan jidina hallan bakke. Xa ma tampin. Naam. ويا قوم. Salihu ti en coro. هذه ناقة الله. Ke na gelli Alla ɲogon nan ɲa yi. لكم آية. Awa xa ra ŋa tagumance ɲa mu'jizen daga girin kaman ŋa. فذروها. Xa ra toxono ŋa ɲogon na ke, xa ra toxono ŋa. تأكل في أرض الله. A na ɲige Alla ɲiɲe ke di. ولا تمسوها بسوء. Xa maxa ɲogon na ke meme ti hiburen ŋa de. فيأخذكم عذاب قريب. Xa nda ɲogon na ke meme ti hiburen ŋa, na xusa xa ra gelliyan ŋa, xa ta tindanten na xusa xa kite de. Naam. فعقروها. Ken palle Salihu soron ŋa i da ɲogon na ke daga i da kursi. فقال. فقال, Salihu ti. تمتعوا في داركم. Xa daga lemma xo xa kanu ku noxon di. ثلاثة أيام. Bito sikki jate, ken ɲa xa wa kita. Xa ken de, Alla ke ŋa na xayi. ذلك وعد. Ken ɲina ɲa yi kundu, bito ku sikki be, Alla ga ti yanga xata ŋarani bito ku sikki. غير مكذوب. Ke ti garanta ɲina de. A ri ɲa, Salihu, a soron ŋa, i ti ɲogon na ke kundu, i minante Salihu hana Alla ɲaga a na kafi ti. Salihu da Alla ɲaga, yogo na ti ɲogome ke bogu gide, ke ta tuwano ndigamen ŋa kamma. I ti ɲogome ke bogu gide no na gari. Ken palle ɲogome ke, i ti لكم شرب, kota bane wa daga na mini kota. Kota wa soro ko wa daga. Ɲogome ke mini kota, sere maxa tindo jin xannen. A banan tele mina kota. Ɲogome ke ga kunu i ta na debe ke su sere wene xatin. Kasu galla ke ga da ko barago ɲalin. Walla ga do hibe gallin ga do ke yalin. Ana kana kamu moxo be gallin ga da an da ga kun. Debe ke di dinkoye. Illa kara su ga di ho ni, yani, i bara wa kan xatin bakaya. Ha mini kota ke de, ti ken kota bane de. I ti kella dagem. Samuda gan kun xa hammin tawol ke lagu, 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 lagu. I da mekka hu i ti kona ke ɲogome hallantanun kutun. Sere gire ken canti gilli. Ken daga na a da ɲogome ke kari. Salihu ti n coron na ti, aha. Xa ga da ke gol, a ti soron na, a ti xa ga da ke golle be bar kun. Xa yi bito sikki jata ha to xa na xalo hala kenma. Haqqile ganda ko i na mande barni, i na tubi. Xa i ti arti. Arti, an xa bere ke bito sikki la. Bito sikki, ken gabu. Naam. Ken palle. Salihu ti soron dangan, ذلك وعد. Ke an gan xata be n ga da ko xa dangan nan ta warni. غير مكذوب, ke di garantan ɲina de. Ke ɲina be garanta xa ikun yanga xata ke ɲina ta bayinde. Naam. فلما جاء أمرنا. Biran bo ko Alla ɲamariyen ga ri katto i ti Salihu soron palakinden ŋa. نجينا صالحا. O ra Salihu ken kisi. والذين آمنوا معه. A do soro benu ga kahini, i ga tonŋundi kahini Salihu ya, o da kun kisi. برحمة منا. Ken ni nema ya nangiro ko Alla yi de. ومن خزي يومئذ. A do ken يومئذ. يومئذ. An ga da warshi no, warshi nti يومئذ. Warshi gumu sere ba an ga na warshi mo pay. An na ke ni يومئذ. Xa ke ni yo, ke na fata, mim ke na fata hay. Xa yiran ko na ti يومئذ. Naam, an na kasrin. من خزي, خزي mana bane. Gelli ken kota ya gunga de. إن ربك هو القوي العزيز. An kaman ŋa, a ya ni tunka sembenten ŋa, a ya ni tunka rinnanan ŋa. Alla ni sembenten, Alla ho dangande. Naam. وأخذ الذين ظلموا الصيحة. Salihu soron ku ŋa yanga xata be ga ri kata Jibril an conkiya. Suwan karabatigid nan conko. An ga ti hara ŋa na wuru, an ti, Allahu akbar, wurante, أين المفر؟ وأخذ الذين ظلموا. A da yemmu laga kubinu ga du tore ngolle ngolle gelle Salihu soro kuno صيحة. صيحة yangan xatandi kita ko da Jibril sonki su kamme su kara فأصبحوا. فأصبحوا. I su lagari. في ديارهم. I kanun noxonni. جاثمين. I su xurufunte, yani tanun, yani xurun kam. Su xurufu. Su da xurufu. Tanun kam. Su halaki. An ga na sere ŋa a ga xurufini xurun kam mana sima mane ko ayo hawtu. Ande an kata i bup. Ha. Allahu akbar. فأصبحوا, i su lagari في دارهم, i kanun noxoni, جاثمين, i xurufunte, yani i xurungun kamma. كأن لم يغنوا فيها. An na simma yi kuma yi karini ke debe noxoni mana de, a ga xoy ga ma yi taxunu ke debe noxoni daaru. ألا. Nam, tonŋu fayi, إن ثمود. ثمود. Samuda ga n ko ŋa na Salu soron ŋa. كفروا ربهم. I kafira woti kaman ɲa yi. ألا. Tonŋu fayi. بعدا لثمود. Lato yi wa Samuda ga n ko ŋa Alla neema ŋa de. Kundo Alla neema n taxa hoy kita. Salu xa soron xibaran cigere. Wolli kata Ibrahima aw Lut. Na toxo ti Ibrahima, a ga ɲa annabi ma wo keno Lutu ga tonŋuni tay. Alla da annabi, a ga ɲa annabi me, a ga nda xirinde kati soron. Lutu xa soron ku ŋa, i xa Alla, i xa ra golli buru benu ga ɲi ɲa n kamma, sere mi xa sama kemme wakate. I ga ra golli buru be wala ɲen kamma, sere mi samay. Lenki tuwawun pamunda i na kiɲa kurumba won. Naam. ولقد جاءت رسلنا. Ho n ga tan nan kollon paran. Lutu soron wala ke geme. A hanne sas. Naam. ولقد جاءت رسلنا. Alla to farun le ya, ay ga ni malaikan farun ŋa Ibrahim. O farun le kata Ibrahima ya. بالبشرى. Ti ɲaxali ŋa ti lemmen kite ŋa. Na toxo ti Ibrahima. Allahu azza wa jalla gam da na ku lemme. A faru ku, i ga tele Lutu soron pala ki bogu do Ibrahima. I ga bogu do Ibrahima na ko nanti Alla to lemmen kinnan. Ken pakati, i kusara ko nanti way kata Lutu soron pala ki. Ke debe ko way kata ke debe hulana, Lutu ga debe ko watil no halakun. Ibrahima ta kana kama wontu de. Lutu wana de at, malaika ku de to ko ana to kan ka serbe halakin. Wa kento. Naam. قالوا. قالوا. Malaikanu ŋa ro Ibrahima kamma i ti. سلاما. Kuyinde ɲa ni ti kisiye. قال سلام. Ibrahima xa ti kisiye ŋa xa maxa. فما لبث. Mukunu ɲa no i ga ra Ibrahima kamma i da ga ra me kuyi bane. I ma, فما لبث, a ma har dalla kun. Wucini ta. Ibrahima a kora daga, a daga ka ɲaxaren baŋa. أن جاء بعجل. جاء بعجل. A ri ti tammisa lemmen ŋa. حنيذ. Tammisa buinde. Jana tammisa la ke wucini na raga na kari. Na bi, na ri ti kata mukunu be. Ke kundum, ya de Ibrahima hina hina na mukum basundana. Ibrahima. Ke xusa to sunna ŋa daga na. Sunna yan mukin ŋa na tammise kara daga na. Mukin ŋa na basu, na daro. Faren xusa diga men ɲimme sawa kama nanti, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Sere wo sere an tonŋo de ŋa te Alla, an na mukke laga, an na daro. Mukke, sara mukke ndaro. Naam. فلما رأى أيديهم. An ga di Ibrahima ke, a ga ra ku mukkunu ga ro a kamma, kene sama soroye, bo ya du ila soroye. Israila kamma. A xo sere ga kurma daga tammisen moxo soro la prépara dar na kiniya. Birembe Ibrahima ga na malaikanu ku kittu ŋari, لا تصل إليه. لا تصل إليه. Inta kine kate gande ki. Ko ima hari ki, ima ku ay gana ba. Malaika degen. Ima hara hay, ima hara hay miyo. Iyo. نكرهم. نكرهم. A ra ken xoni. A ti dangani, aha. وأوجس منهم خيفة. A ra kannen kandi, kannen laga na hogondi du. Ibrahima kaniya de. I ga ma du yigini kita Alla seme siran dambe be ngadi. Nda ke ci sire barna a kina ya. Bo ken ba di ken na hara, an mu ken de gande kina ma du ya gana. Ken na sunol nan condo menga. Ken balle Ibrahima kannen la sonno men nogondi. قالوا لا تخف. Aha. Ari, ku aya gono, a ti manna ga da xagan tegin. Ari ken ko aya gono do kata kan. A ti manna xagan tegin. Ken ba di gida malaikanu kutana لا تخف. I ti maxa kanu. إنا أرسلنا إلى قوم لوط. O ku kundu i do xey kata Luti soronye nawri. O kun farunye wa kata Lutu soron pala kinnenye. وامرأته قائمة. Ken da ɲi, ke, Ibrahima kunda. A ga ɲi diga, yani, malaikanu ko ay diga me ke konna nan to Alla to na ɲaxaldi war lemmen kinanga. Ken da Ibrahima yaqin a wa siki karanga to ma diga me ke. فضحكت. Ya ke ko so ya kata kata. A so ya me de kata ker. A ti mani? فبشرناها بإسحاق. Ok, ke a yeren konne, a sigi yeren konne. A ga timmandi surata no konne kane. No ngani a ga ra ken ko banta, ya ga so ya so ko ya ka. Nki yaren kasi, Ibrahima wimba kameno tambille sine. Nke wimba tancige sine. Kayfa kenga sarno. Allahu akbar. Allah ti kadhalika kundu imyani. Allah ngam nena kibe warde. Ken bagadi فبشرناها. بإسحاق. Ke di Ibrahima bana yere, ko kiya remme ke, bawni Ibrahima ɲa, a remme be gani Ismaila, ken be ke. فبشرناها, o da nimisi wasa, بإسحاق, ti Ishaqa kundu. ومن وراء إسحاق. O da ɲaxalini ti Ishaqa yi, awa Ishaqa halle, o da ken kini a yi. يعقوب. O da Yaquba xa kini a yi nafila ŋa. Nafila ni mani? Kisimare. Ibrahima Alla ɲugu filla sa. Ibrahima i ta ya daŋa ɲiɲem paba hillani. Ɲi ke kamma haba hillani ni Ibrahima. Baba Adama ni huwana ŋa. Ken ga girno, geli geli baba Adama ni lawar ma Ibrahima. Ken palle keta nawtu Ibrahima keta Madina ŋa. Ɲi ke haba hillani ni Ibrahima. Ken baxadi, Ibrahima ra muɲan taxandi hilloya. Bayen daga Shami, bayen daga Yaman. Ku ɲi habo gere gano. Ken baxadi da. ومن ورائه, o da ɲaxalini ti lemmen ki Ishaqa xa falle Yaquba. Ishaqa renmen Yaqub. Naam. Kudo ke xa ɲan kacce kundu ke soninte nde. Na lawra ma Yusuf. والأسباط. Yusuf habani Yaquba. Yaquba habani Ishaqa. Ishaqa habani koy Ibrahim. Allahu akbar. Farante a tanga, a tonda lasili ɲara gonda dambe raga wotele Isma, yani Yusuf awtu. هو نبي الله. ابن نبي الله. ابن نبي الله. ابن نبي الله. Ko da kita. Sere suma ke kita dunadi. A ken na nabi yimme, a haba nabi yimme, a kisma nabi yimme, a xowa nabi yimme. Subhanallah. Allah ga no le halanjiro. Ha, ke yani Yusuf ga da ko i sora ke, waka, o na giri ke sora, wani Yusuf sora yen. A ga da, a ga tantawo ko o na hillandi ko wallahi. وعلى الناس جميعا. Ala ko, a tantawo ko na hillandi ko wallahi. A Yusuf no xaran mun xa ya nabi yimmu ŋa. والأسباط. Na larama faren, sallallahu alayhi wa sallam. Aywa. Naam. قالت يا ويلتى. Yaxare ke ti e natanŋo. أألد. N ke na sare. وأنا عجوز. Ani n ke yaxaren xasamma, n ke na sare. وهذا بعلي شيخا. Ke ani n kine kundu xirse ɲa ha xirsaxu, aw willato. إن هذا. Anna ke wani kundu. لشيء عجيب. Keni fo a ya kawa kuntende. قالوا. Malaikanu ku ta dangani. أتعجبين من أمر الله. An ken kawana Allah fiɲe tarantayana. Rahmatullah. Allah hinne, Allah ne man pay kundu. وبركاته عليكم. Ada khairin ŋa, a go gabe a waxa kun kamma. أهل البيت. Ke kadun konu kunu Ibrahima dun konu ŋa, Allah khairin da a horoman ŋa xa kamma de. إنه حميد مجيد. Anda Allah wari kundu Hamidun, tige tunke ina Allah do tiga nin nan xawa, Majidun, Allah ni daro tunkan ŋa ay do ken nan xawa. فلما ذهب عن إبراهيم. إبراهيم الروع. Birembe jote ŋa daga bakka Ibrahima kita, ga kaniya kita, kita, a da famu kita nanti sisa kita, sira, hibin wani kita. A di famu kita jote daga bakka kita. Aha. وجاءته البشرى. Irti ɲaxalindi ho ke kundu. يجادلنا. Aha, ken baxadi ira. Ira ɲaxalli ho ke xibaren ko daga, awa ke ɲaxalli hori, lemme ke kiten xibaren, ken ɲa. Allahu azza wa jalla yujadiluna, a xa no ku kutana fi. في قوم لوط. Aha, Allahu azza wa jalla, ha diga min bita Ibrahima do malaikanu ku xibaren ɲa kita. Ibrahima ga ti, a ti Lutu wanu ŋande. Allah ti yujadiluna, xa no ku fata man lemmaxunu fi qawmi Lutin. Lutu soron xibaren ɲa di ba. إن إبراهيم. Xa Ibrahima xa ma kono xotana, Ibrahima ye kundu la halim. Ibrahima no xenyeyi. أواه منيب. Ora awawu kana tawba. A keni wottana. Wan wana ko. Voilà. C'est bon. An ga tara misalen ko yan. Ha, Ibrahima kundu, hinnana qorqore Ibrahima kundu. Munibun dura sagana gaben. Ibrahima astaghfirullah gaben buru. Munibun a dura sagana gaben. يا إبراهيم. Ibrahima o. أعرض عن هذا. An karan boy koy baka kidigame. إنه قد جاء أمر ربك. Anda wari an kama ɲamarelli. Ti kusoro yangan katanga de. وإنهم آتيهم. Andi wari kundu i kumpayirni kattaya. عذاب. I warni katta Lutu soro ko yangan kataya. غير مردود. Ke yangan kata anta ka sagele. Ke yangan kata ken ta kayile. Ibrahima hammin tawa pour Lutu soro kum maxa, maxa da i halak. Kirgan ha suwa gabro ke batten. Allah ti, yujadiluna annahu futal lemma gunu fi qawmi Lutin. Lutu soro ko xaban no i halake. Xa Ibrahima kundu, inna Ibrahima la halimu, Ibrahima no kana xore, no ka xore. Awwahun, Ibrahima won yanan xorande, munibun, dura sagana xore Ibrahima kundu. Alla ti Ibrahima ke digame wara. Ya Ibrahim, an ke Ibrahima, a'rid an hada. An karan koy baka ke mi hutalle ma wano malaikan kuna ganga. Innahu, an da fincane ngani, qad jaa amru rabbika, an kama ɲamaren pagariya de. Wa innahum, an ni kun wari kun, malaikanu kun atihim adha, manat wa innahum, Lutu soro kun du atihim adhabun, yangan katan barni katiya de. Ghayru mardudin, ken yangan katan ta sagende. Arni kamma de. Naam. ولما جاءت رسلنا Biren be ku farun ŋari. لوطا سيء بهم. ولما جاءت رسلنا لوطا. Biren be o farun ŋari katta Lutu ya. سيء بهم. Ibrahim, Lutu kunda sunoti ya de. A sunoti faru kurenga. Ban, manni ke a sunontenga. Bawoni yugu ɲani. I ke ga soro mala yigonga. I ga na yigonga ri ti karta tetta mi ga na sakalle ma wonya muri yigonga. Lagu, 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 lagu ani. Birema, Lutu lagaro ke ta ntaxa munda mu ke gar ni bang. Ama sunu ba? Ha, anda ku soro xoro hare. Xa an joro manya. A sunontiya وضاق بهم ذرعا. وضاق بهم ذرعا. A sondo me lexitiya gijimme ke lexede. A soro ngar ni hibure be wara. I ku ŋa na mukuru ŋa ra girin tani girin kitten den. I na sangallun jokko soxo. Lolan bakken kete. Ha? Allah akbar. Kumu kuru kumbela. Kumu. La ilaha illallah. وضاق بهم ذرعا. Ya Lutu kundu, a giji melli giti kusurori yenga de. Ken palle o daga. وقال A ti ya, a ti هذا يوم. هذا يوم عسير. A ti lenki, lenki xote ko. A lenki. Lenki xa xoteni koy, mukulum bagari ma an coro. Kori ko maɲa. Ha? Aha. وجاءه قومه. A soron li kata, i ga joni, يهرعون. I ga joni, terta je, i ga wurnu, i ga ɲuga, ɲuga na. يهرعون إليه. Ha? Mali wari wa? A ga di, mukulu ŋa na ri, a xena imbe kumu kan noxon. Si, si, si. Ande imbe kumu da, debi ŋo na tide ŋa ri Lutu kan. Oh, sagallo. A ga di kuye. Ke ba di kita mukulu ko ya ke di la ran da bari. Ke da Allah wa sala har ga di وجاءه قومه. Lutu solli keta يهرعون i ga jonini إليه kata Lutu. ومن قبل. A ro lenki kane mukke suna i moxo be kunde. كانوا يعملون السيئات. I kuɲi lenki kane i golli bure ke nonin to de barni. قال يا قوم. I ga ri keta Lutu di mana ti, n coro. هؤلاء بناتي. Len ɲaxarun payi. Yaxaru i ti umma, annabi ɲimme a ummatunu ɲaxaru na re ɲaxaru. Yaxaru benu ga duna noxondi. Debe noxondi. Debe hakka yaxare. Ara kunŋutu هن أطهر لكم. Kuɲe senno ga na ga dangani ti halale ŋa, xa na ku murti yaxu ŋa. Ha? فاتقوا الله. Xa kanu le da. ولا تخزوني، ولا تخزوني. Xa maxa n ɲagundi. في ضيفي. Mukken di, mukkunu xibaren. Allah. An ga na n bayi da xa bayi de be ke noxondi, xa be bari no. Xa mukkunu. Sere su nta munde ga ya woni mukkunu kunjon de. Ha? Xa hehe, mukulli kota keti wa marne. Da yana da, i de me ya. Aha, Luti di soro nanga de xa ba ɲa woni mukunun xawarandi. A ti mani? أليس منكم رجل رشيد. Geri sere gotten daga kunni ba. Har sere hakkilanta bayen daga kunni woni hibe Allah intere garama. Har kiya ko ida. Ayi. A tirinke, i tirinke ba kono. قالوا. Aha, Lutu sorondi Lutu dangani. لقد علمت. Anda ke to ka pay. ما لنا في بناتك من حق. O ku hayu sundalle ɲaxaru kubar. O kuku alle ɲaxaren xibare o ya. O ku ba hayu su kita kunga. Aha. وإنك لتعلم. An ke ŋa to ka pay ما نريد. O ku wala hibi an ga ke. O ku wa kebe mun ga ketu. Ke xulana linga. Allah ga no famu ndey. Naam. قال. Aha, ken palle Lutu ti. لو أن لي بكم قوة. Wallahi sembe gandin dangane xa kam. أو آوي إلى ركن شديد. Walla mare me. Kenga ya mare gondome nga sembe ne katte. A ke digame da Allah ma masir. Ke digame kun. Annabi ɲimme ntaxa na ke ko. Nanti mare me ga nin kama na sembe katte yani ndema. أو آوي إلى ركن, walla na sembe kata gombonŋe yogo, shadi gombon xote. Bi mana mare me ga nin kama ani ndema, na difa an dabari bakindu kamma. Ke kundu, ke ma gemallo. Ago Yusufu ga ti, O ga ra ne kane. Kubinu ga bu kaso noxo, a ti bane kira tangara nimpin ko tunka ɲugon dangan. Kira Allah, kira Allah mama. Surtout nanga na ko basi. Xa annabi ɲimme, no. Ke ma gem. Naam. Ken palle i ti Lutu soron ti, e Lutu. إنا رسل ربك. Aha, le, Lutu soro, malaikanu ko anti kita. Keda Lutu do soro kuwa digamen putu hutun. I ta da holla ken texe, i wa holla ken ɲontono, Lutu wa holla ken putunu, na yontana me, lagu lagu ni kitande. Ken pallen faru ko ari moxo go Lutu danga. I ti, inna, o ku kundu, rusulu rabbika, o ku nan kaman paru ɲi. لن يصلوا إليك. I ra nta kina, i wara. فأسر بأهلك. Sasa o ga hibe kon nan ken dangani, an ken nan teretan dun konunga. بقطع من الليل. Wuron kuti yogo noxon. Wuron ŋa na ro. An ken do sere su ga tonŋonde xa na bugundi be ke noxon. O ga ra ni hibe de bari yere xonne ke murende. Ha. ولا يلتفت منكم أحد. Xa xa na bugundi be ke noxon di sere ma halle hebere. Sere su ma halle xa na ga fren. إلا امرأتك. A ga nta an kagu ɲaxare, ga ɲaxa ke gun. إنه مصيبها. A ken na yangan xa, a ken ni kitandana ɲa yi ما أصابهم. Yangan xa ta ke be da ku kita. A me na ɲa, a ɲaxa ke ya ga mure. Allah la ken ko surat Tahrim noxon di o. Ke ya ga xibaaren ko no. Wakati, inshallah. إن موعدهم الصبح. An coro ku yangan xa tan bakkati ŋa suban bakkati. أليس الصبح بقريب؟ N ke ti suba an beda tintanten beda. I ti, i ga ti an curu ku, o ni halakini soxoban bakati. Lutu ke da mukunu, kota ɲaxalen pakara ma ta. Oh, subhanallah to buru. Subhanallah to buru. Kan to musa yi daga sin daga tabani ba. Allah, malaika ko ta, أليس الصبح بقريب؟ Suba men tinta men. Suba nan tinta. Ken pakara kun men. Aha. فلما جاء أمرنا. Biren be o ko Alla ɲaamaren ga ri tu Lutu soron palakiyen ŋa. جعلنا عاليها سافلها. O da debe n kammu ɲa wuriran banŋe ɲa. Anda wari. Debe ke, o da na jiwur da boxote a daga lew. Qisan kitabu ŋa ko i ta daga lew ma kammu noxon. Fajirin pakati, wullun do selimu ŋa sonxon. Kammu dun kon toronŋa wullun do selimu conko xane. Go, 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 go. Ari kampe mbuwa. Allahu akbar. I ma di a jonŋa, i jonŋi su halaki ɲa xoni, i tusi lo kama a di, i ga bu. Ken a diga ko. Ken ni o ga da a diga ku bene. Yo, a ke ga ba su wa, ba su wa, ina malaikanu kuni halaki ya. Aya ko ngara hebe ko. Ken baga da جعلنا عاليها. O da debe ke kammu ɲa سافلها na no ɲa wurira na bihini. Debe ke mu na boxoti. Ha. Amma kan be ke mana ga وأمطرنا عليها. وأمطرنا عليها حجارة. حجارة من سجيل. O yille nan kamba tekke ɲi kamma ko cuncen kamba tekke. Ngana ko cengari ngana ko kamelle me. من سجيل gelli ko ci xajante. منضود. Amara batun dengaro mi batinga garnta mandud. Ga tokki tokki patti patti patti. Kamelle me ngar, kamme ngar mo bele. Intaha. Kammen da yangan xata ɲerege na texa ko debe ke su xadiya. Lotigan. Awa ke lotigan ga o yamu na kenan ce batikan. Tuwawnu ku indo president ku xiri o kana ku indi xiri ndari. O na munda yugo ɲaxara o yugo yaxara ne ɲaxime. No, nke suron tan ŋe kinga de. Na ke kon. Hana ka. Yamani ke, yamani ke an aéroport. Greece yan. Ina Greece, Greece yan. Ke Greece biya guri. Ke démocratie xata debe go ma ko. Arno jamane gede. Ina sen. Kayna konno a. Tuwawu kuna na ko sellanga, xastoro nan tanta gemme. Anamuga. Ina xalsi ɲa tuusi na nga jure. Anayi. Anta hukun. Sere be ndara ga gandi raga ganda ga ni buku buku ini hoyndi hoyndi na xalsi ɲa sa mo biu na wara. Hade na kumbe. Non, ncoron tadu ni. Ha, kita ke pakati. Jama keno ya gene. Iba da bane xalinde ma o kat bar mo be. Problème tadi. Awa yerno. Ngara démocrate ngelo jama bane. Inta. Bro ko. Ake amma rige ni ke aga faraki be kine. Ona ga. Musawwamatan. Ko ci wunje ga su kamba, a su togon konte, a su togo mancinten. Iti, suro be no ka ganta debe gida kota. A su ka cuncen, an togon janden. Anan bana muru. Awa ko. Nangulante. Nangira an kama nga wa ma hiya. وما هي. من الظالمين. Kiyangan katama ya gele zalimin ŋa. ببعيد. Ke mala do zalimin antrol. Awa hallen ki kiya Allah ta mala to. Ay laqi kay de. Allah ga no le lanciron. وإلى مدين. O duguta Lutu xa xibaaren ŋa, o landangani Shuaibu xa xibaaren ŋa. Nabiyullahi Shuaib. A xa soron xibaaren ŋa, an na terenka, Allah dali وإلى مدين. O da faren xa katta Madiana dunkonun xa yi. أخاهم شعيب. I axin ŋa, ayen Shuaibu, i da suna axi baane yi. قال يا قوم. Ken palle, Shuaibu xa ti en coro. اعبدوا الله. An ga tu, ke diga bana kon. Xa da Allah batu. ما لكم من إله غيره. Manna xa da ŋa ni gelli kamanen ŋa Allah tana ga ni. Manna xa Allah tana batta. Xa da ken toxono ŋa ni. ولا تنقصوا المكيال. Xa ma xencinde naqas, économie. Shuaibu ken bari soron ke de. Économie problème ɲeni kuma. Xencenden ken ke julanu ɲeni ya, wa girnan xenne. Wa an ke ɲaŋane amara ŋa ne julaŋa. Awa Mustafa ga lay ille ŋa maxa amara na mudi lemmen. Mustafa ga lay ille. A ke ma bo a ke ŋa di ke ille here na kun. Ana mudi lemmen. Ille, an ke ŋa lay ille ŋa. Ha? Amara na mudi lemmen da. Xa ille ŋa na amara ma ke ŋa na amda soro ɲina xubo. Bali bali. Ille ŋa na amara ma amda soro ɲina a xubo, ana mudi dinka, ana mudi lemmen ŋutu. Kura maxa joɲi mini maxa. Xa ke ŋa na xuno soro maxa kita ay mina mudi dinka li taxun. Ke mudi ande, be ga xubo ke ande. Maka mosa. Ke mudi ande. A ken paju ŋa na ille ŋa soro maxa. Ana mudi dinka dinka yartini hibe ga di mudi normal mudi. Ana ga tep. Magara gobbe jaxay, makamo. Xa, soro ŋa na yillen ŋuta ke maxa, ana mudi le merti. Ana ken taxunu. Yani, Shuaibu ka soro ɲi ke jikko. Allah da annabi men xayya, a ga ni Shuaibu. A ti dangani, ولا تنقصوا المكيال, xa ma muden xencende laga, xa naqasni والميزان. A do balancin xencende ŋa, xa ma xencende naqas de. إني أراكم بخير. Nke nda xa wari xa wa xeeri noxondi, ke wari jaxe suga xa ma. Xa harsa ken maxa baga. وإني أخاف عليكم. Nke wa kanna xa ma xa ma tongondi ti Allah. عذاب يوم محيط. Yangan xatanga, kota yangan xatanga, kebe goren katinde ga ɲaxayi. ويا قوم. Shuaibu ti en joro. أوفوا المكيال. Xa da muden xencende ŋa, xa na timmandi. والميزان. A do balancin xencende ŋa, xa na timmandi. بالقسط. Ti telenŋon taxu ɲede. ولا تبخسوا الناس. Xa maxa soron naqasi. أشياءهم. I honun noxondi, i do hibendari katta xa ma naqasi ndabari kamma de. ولا تعثوا. Xa maxa terenan janqi. في الأرض. Ɲiye ke yaxen kamma. مفسدين. Xa ga bondi ndabari ɲiyen kamma de. بقية الله. Allah toxo ho, a ga ra kebe ɲa xa dangani warjaxen ŋa. خير لكم. Ken ɲa n pasa xa dangani de, dina naqasinde ke de. إن كنتم مؤمنين. Gelle xa ya muminu ɲe de. وما أنا عليكم بحفيظ. Nke ma ya kamma ti korosindane, alxiyaman kota ŋa de. قالوا يا شعيب. Aha, Shuaibu xa soronti. Shuaibu. أصلاتك. أصلواتك. Ha? أصلاتك. An calle. تأمرك. I ti ya, yo an callu ko a تأمرك, an callu ɲa nda ɲamari. أن نترك ما يعبد آباؤنا. O na hon toxo no habanu wen ke bata an ke no ke salli gabe ke nda ɲamari kinga. An ke calle ma hisire waran kala koy. Aha. أو أن نفعل. أو أن نفعل في أموالنا. Walla no kabana o na honye de baro o na bur noxondi. ما نشاء. Kebe galli wo dangani. Kan kuna kata kata. Ha? Hibi galli, ke jiku ngo ku so ma har lenki, muslimun kan. O na buru ni, o na buru. Qasu ni, qasu wala kebe, wala kebe. Ma ke murte gabon. Awa, Shuaibu soron tubare me. إنك. Ya gongona i ti an ken pay kun لأنت الحليم. An ken pay kundu. An ken ni noxen ya Rashidu kande minan. Bi mana, i ma ke ko digame de. An ken haqqila girinte ɲi. Gama ke worni ke. Kundo ke Halim bere. Ado Rashid bere. An ken ni haqqila girinte ɲi tolin tan digame gara koti Shuaibu. Naam. قال يا قوم. Shuaibu ti n cero. أرأيتم. Xa di n xibari n coro. إن كنت على بينة. Gellin kigana nga dalilen kamma. من ربي. Nangirin kamanga. ورزقني. رزقني منه I ga ri ŋa arjaxan na ŋiri n kama ŋa. رزقا حسنا. Warjaxan po sire ŋa, i ga na halalen no harame ŋa, ŋa di bugu me de xadanŋa ni. وما أريد أن أخالفكم. I di, i ta ŋa mene, i ta mara an go kabana kebe, an ga ninni ke wo na wara an ke mi me dabari. Ay, jabini ke. Kuma da, kada sawundi ay mira xalle nawtu. Awa, ken balati, وما أريد, n ke ma lahi, أن أخالفكم, naxa so xalle maxu. إلى ما أنهاكم عنه. Katta ho ŋa n ga da xa kaba kebe. Awa, ken ba da go me an ga na soron kamana kebe. Ni mina warde. Ken paxa da ti n ke, n taxa soxini katta ho ŋa, nan ti xa na kebe wara, na daga do halle, na dabari, n ke daga na bari. إن أريد N ke ma ho ra muru. إلا الإصلاح. A ga nta siro en bane de. ما استطعت. Gelli n ga na kata dangande. وما توفيقي N ke maxa gemmen ta i na fofo ye dawa kini gondi. إلا بالله. A ga nta ti Allah, Allah la wa maxa gemni de. Allah gando xa maxa gemni. عليه توكلت. N ke ri n tugen dan kana walla kamma. وإليه أنيب. N ke ri n pinun cu sagandi katta Allah ye de. ويا قوم. N coro, Shuaibu ti n coro harsa. لا يجرمنكم شقاق. لا يجرمنكم شقاقي. N ke xonna xonna maxa lexinda taxi. N ke xonna xonna maxa xawtu. أن يصيبكم. A na xusa xa kita. مثل ما أصاب قوم نوح. Hibe me n ga ra Nuhu soron kita. A ne xa ga bari n ke. Ken na ya xusa sabun ŋa. Xa na xusa bara Allah batta. Kebe a Nuhu soron kita, a na xusa xa kita. Ama ken da barde. أو قوم هود. Walla Hudi soron ŋa. أو قوم صالح. Walla xa Salihu soron xibaren me na daga daxay. وما قوم لوط. Lutu soron kun xibaren ma ɲa. منكم ببعيد. Ken ma la to gella xay de. A na Lutu do Shuaibu naxa, i ma la to de. A wa ti kin ken baya sasa, xa mi la kin ken xibaren ma mardala. Fama xa ɲa de. واستغفروا ربكم. Xa daga kaman ɲaga yanpayen ŋa. ثم توبوا إليه. Saga xa na tuubi katta Allah yi. إن ربي. N kaman bay kundu rahim. An kaman ni hinna na ɲa yi de. ودود. Xa na na xoore ti muminin ŋa. قالوا. Shuaibu sorondi, Shuaibu. يا شعيب. An ken Shuaibu. ما نفقه كثير. O kuma ho gabe famu. مما تقول. An ga kubenu konno kuma ho ho. He, farenti Shuaibu ani annabi ɲimmun xatibun. Annabi ɲimmun diga mana xore. Xatib. Fasiha nga maxa nan xoto su. Farenti Shuaibu ani ken. A ti an da Shuaibu soromo to kuma ho ha, o kuma ho ha wandi ga mun. Keni di kare. Ha, i ti hare ya gan nan barakata su. A ti da killengal. Awa da kiya kone. I di Shuaib, ما نفقه كثيرا مما تقول. O kuma ho gabe famanga kebe kone. Ha. وإنا لنراك. O ku digame ke so dependi o kura an ke ŋariya. فينا ضعيفا. An ke lampunte o kuna nga digame ke so dependi ke. ولولا رهطك. ولولا رهطك. An mare mun jama kuɲa liga maxa he sul. لرجمناك. O nan gidnu ŋallati ko ce nan kari. Hi, ana mani ko simma. Ana kari mana. Aha. وما أنت علينا بعزيز. An ken to kuma ser darei. An no kuma man puran puran. Inta. Ken na ko kon. Man puran puran. Hal. قال يا قوم. Shuaibu ga hijabin. Khatib. Khatibun trinka. Nabi mun ci hana xore. قال يا قوم, a ti n coro. أرهطي. Yala n ke soro kuku, maren kadun kuku be xayata xayin toxo ti kunga. N ke maren kadun kuku. أعز عليكم. من الله. من الله. Yo kunyan xora xa kun maxa Allah. Aha. واتخذتموه. Xa da Allah ken tigi ti. وراءكم. Zahriya. ذخرا. Xa da Allah ken tigi xa do falle sedi hoya. Xa ma Allah ke laga hiya. Yo xari n ke mare muɲa daga hiya. Ken ti n ke ma hoy. Allah n xoti n ke ma gesu de. إن ربي. N kama. بما تعملون. Ti xa ho gollini محيط. A gorin kan dena su de. Naam. ويا قوم. Shuaibu ti n coro, ma hati arsati n coro. اعملوا. Xa golli. على مكانتكم. Xa gollugu kamma, xa kafiraxu ke kamma, xa golla kamma de. إني عامل. N ke xa ni golliɲaŋana in limanan ka on kamma. سوف تعلمون. Xa wajibi maxa ga ra tu. من يأتيه عذاب. Yangan xatangarin sere be يخزيه. I ga ya gundini. ومن هو كاذب. A do sere be ni garantenŋa ken kama ŋarin tuyi de. وارتقب. Xa terinke de. إني معكم. N ke xa kayna xa yi رقيب. N ke xa ni terinkana ye xa kitin billagarinde. فلما جاء أمرنا. Biranbe o ko Alla ɲamare ngari ti Shuaibu soron palakenga. نجينا شعيبا. O ra Shuaibu ken gisi. والذين آمنوا معه. A do ku benu ga tongondi kayini Shuaibu ya. برحمة منا. Nema ya nangiro ku Alla. وأخذت الذين ظلموا. Yangan katan da yammun laga ku benu ga du tore ngolle ngolle. الصيحة. Ken yangan katan ɲa ya gani sonko xanne Jibiru sanko kamma i su halaki. فأصبحوا في ديارهم. I su su lagari i kanu noxondi. جاثمين. I su xurufunte i ta i xurungun kamma de, i su halaki kundoy de. كأن لم يغنوا فيها. An na simma i kuma i birene ku kanu noxondiya. ألا. Tongu fayi. بعدا. Lato i wa nemanga. لمدين. Madiyana dunkon dangani. كما بعدت ثمود. Ko gara Samura an ko lato ni nemanga mo be xalata ni nema kun. Naam. ولقد أرسلنا موسى. Aha, urda Shuaibu ga xibaare ni, o li katta Musa ya. A do sere xote ŋarne a ga ni Firaun. Tayib. ولقد أرسلنا موسى, Alla to da Musa xayi. بآياتنا. O da Musa xayi to kayfinu ɲa yi. وسلطان مبين. O da Musa xayi ti dalil banganto ɲa yi. إلى فرعون. Katta Firauna langiramme. وملئه. A ri jama kallangunte sere xoro benu ga da battinga. فاتبعوا. أمر فرعون. أمر فرعون. Xa Firauna soronga i da warro Firauna ɲamare xannin bane de. وما أمر فرعون. Xa Firauna ken ɲamare ma ɲa fofo yi de. برشيد. Ti kande de. Firauna na sere wara kille kamma. Amma ken da hoyi. Kay kunda warro ken يقدم قومه. يقدم قومه. Alxiyaman kotanga يقدم قومه. Firauna wa kandini jaman kane. يوم القيامة. Alxiyaman kotanga na wara kane. فأوردهم النار. I ni rondi yimben noxondi. وبئس الورد. Lo dingiran bono. المورود. A ro lo yano bono. Lo dingiran bono, ku ga benu ga ro non ko bono. Kun ka bono de. Ha, وبئس الورد. Lo dingiran bono. Allah المورود. Ku benu ga jaragi gari no ngani, i xa bono. وأتبعوا. I da batnindi a wari battenga. في هذه اللعنة. في هذه, ke duwan gondi kun. I da warro, Allah subhanahu wa ta'ala, a langande ɲa warro Firauna dunkonum battenga. Ke duwan gondi. Hayro ke وأتبعوا في هذه. I batnindi o Firauna dunkonum battenga. Ke duwan gondi kun la'ana langande. Amma Firauna ke ngat ke langremme. لعنة الله عليه. Aha. ويوم القيامة. Alxiyaman kotanga ken ɲa mboron dasuya. بئس الرفد المرفود. A kuyen bono i ga da ku benu kutu jahannaba, kun kuyen bono. I ga di sere benu kutu, i ga da sere benu kutu jahannaba. An ken kuyen ku. Nanti hangu jahannaba. Ko kuyen bono. Allah gano le alan ciro. Awa Firauna di dunkonu nga Allah wasa ati, lo dingiran bono bane, lo yanan bono hillo, kuyen bono i ga ran ku ke ga be ken xani kuyi bono te. Allah gano le alan ciro ni. ذلك. ذلك من أنباء القرى. Kuna gelle deben xibaru ɲe de. نقصه عليك. O ga da xisanda xunna ko an ke Muhammadu dangan. منها قائم. Awa gelle debu kuno on debu yonu siginte kun ɲa palaki. I siginte nde. An ga tola ko nangani. Ha, hono debu an cokke kamma i susu kara debe. Kun palaki, debu ku siginte yan palaki. وحصين. Debu yono da kun xesuwa. O, an ga na xedo mutu an ga sokken xesi moxo be. Debu yono da kutu kunne. Allahu akbar. وما ظلمناهم. Sigirandi. Allah ti wo mi toɲa. ولكن ظلموا أنفسهم. I mina ɲa i ga du toren gollen golli de. فما أغنت عنهم آلهتهم. I jalanŋu ma ho yonto baki kamma yangan xatangari kotambe. التي يدعون من دون الله. Jalanŋu kubenu ga ɲi xili nan dangi Allah yi. من شيء. Gel har baneya. لما جاء أمر ربك. Biren bo an kama ɲamare, an kama an xibaru ngari katte ati halakiye ngare. وما زادوهم. I mi jidi fofo ya, jalambatte mi jidi fofo ya. غير تتبيب. A ga nta xasaran bane, i di jidi keɲe de, Allah ganda wale halan curoni. Allah ganda tanga, Allah ganda suturanya. Qur'ana ke barakin Allah ganda yan kando, kan da muslimin kan nogon. Allah ganda yan posta on.